Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Comment ya Karen Nyamu iria yoka o riri Eddie Nderitu ara celebrate muthenya wake wa guciarwo ni atiga team Eddie matakiri akenu na mathie na mbere na gupush Samido to pay some attention to Senator Karen Nyamu magitikia ati he has neglected the nominated senator thutha wa gucokano na mutumia wake uria wi USA. Samido thikuturi akoretwo akigathiriria mutumia wake na njira nene muno guku nenda-ini na gutiga senator akiihuirwo ni heho na ihoru, andu makiruta itumi mwanya mwanya makiuga ati ni maretikia nikio gitumi senator akoretwo akirekereria to caption ta tutu kuria senator agikorwo akiandika na kuria fans ake kana ni wega riria mundurume umwe arakideal na atumia eri, na hari atumia aya eri kuri umwe ahenagia muno na kuri uri ungi eraga ma. Senator Karen Nyamu akiuria fans ake ni uriku gatagati wa atumia acio eri uyu muthuri akiendete. A man is dealing with two women, one he lies to and the other he's completely honest with. Which woman does he love? Kiuria gia Karen Nyamu gigitiga andu magitukanirwo kana hihi that quote akorwo akirekereria aroretia kuri Samido. Fans a Samido magitikia ati these two makoretwo magishindurana na njira ya thiri muno guku nenda-ini, kuona Samido nake ni akoretwo akirekereria to captions fans believe he is directing them towards the nominated senator. Diwe uretikia ati atwaranirie down the comment section digutenderithia ndeto ici makiria. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe niguo hingo ciothe ugakinyirwo ni updates makiria ndeto ire yumiria guku bururi-ini.